Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген ниъматы бла Рамадан айы. Рамадан айында биз Рамадан айыны къучакъларына жабышып, Аллаху Субханаху Таала бизни рахматы бла къучакълар эсе деп умут этгенледенбиз, деп умут этебиз. Алай Аллаху Субханаху Тааланы рахматы башланнган да этеди, бошалгъан да этеди, ол бир юзюк заманны ичинде берген рахматларындан бири. Ол да Рамадан айы. Келгенди, барады, кетерикди. Аллаху Субханаху Тааланы ол сыйлы айыны эм сыйлы уахтылары ахыр 10 кюню башланады. Ол кюнледе биз не этерге керекбиз, къалай хайырланыргъа керекбиз дегенни юсюнден бир къауум затчыкъ эсгерирге сюеме. Рамадан айны биз сакълап турсакъ да, тансыкълап турсакъ да, сёзлени омакъларын, игилерин, ахшыларын айтсакъ да, аятланы, хадислени окъусакъ да, Рамадан ай келгенден сора кереклисича ичинде биз кесибизни жюрютмейбиз. Рамадан айны кереклисича татыуун ала билмейбиз. Нек дегенде, адам эринчекди, адам эрикген этеди. Аллаху Субханаху Таалагъа ибадат этиу жолунда эрикген да, арыгъан да эте, ол тутхан жолундан акъырын-акъырын тайып барады. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таала ол 20 кюнню ичинде эталмагъан эсенг да, болалмагъан эсенг да, къутултуп ийген эсенг да, ма санга энтда 10 кюн, алада кюрешгенинг бла, этгенинг бла ол къалдыргъанынгы жапдыраллыкъса дегенча бизге ахыр 10 кюнюн береди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «Сизге келгенди Рамадан ай, фарыз этгенди Аллаху Таала анда ораза тутаргъа», — дейди. «Кёкню эшиклерин ачханды, жаханимни эшиклерин жапханды, шайтанланы кючлюлерин байлагъанды», — дейди. Ким аны хайырындан къурулай къалса да, ол къуру къалгъанладанды, дейди. Рамадан айны хайырындан, ахшысындан, игилигинден, сууабындан ким къуру къалса да, ол къуру къалгъанладанды, дейди. Аллаху Субханаху Таала санга берип тургъанны алып хайырланалмай эсенг, сен къуру къалгъанладанса, дейди. Биз кеси-кесибизге сорургъа керек соруубуз: къуру къалыргъа сюйгенледен бармыды ичибизде? Аллаху Субханаху Тааланы ол ниъматындан алмагъанлай жаны бла ётюп кетерге сюйгенибиз барбызмы? Черек суугъа кирип, ичи бла ётюп, кирибизни, тыкырыбызны жуумагъанлайына кирлей чыгъаргъа сюйгенибиз бармыды ичибизде? Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден: «Рамаданны ахыр 10 кюню келсе, — дейди, — белин къаты къыса эди, кечелерин намазда, ибадатда ётдюре эди, ахлуларын уята эди», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ибадатны азмы эте эди? Ибадатдан эрингенми эте эди? Алай ахыр 10 кюню келсе, белин къаты къысдыра эди, дейди. Белин къаты къысдыргъан, шёндюге дери жукълап тургъанды, этмегенди, энди уа ибадатха кесими буюрайым деп, намазгъамы сюеле эди? Намаздан кесин айырмай эди, ибадатдан айырмай эди. Алай ол 10 кюнде, алимле айталла, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юй бийчелерине жалламай эди, дейди. Тиширыулары бла байламлыкъ жюрютмей эди, дейди. Анга заманын къоратмай эди. Аллаху Субханаху Таалагъа ибадатда ётдюрюрге кюрешип, сора ахлуларын да, юй бийчелерин да уята эди ибадатха. Имам Навауи айтады: аны ючюн, дейди, Рамаданны ахыр 10 кюнюнде игиди, сууапды кечелени ибадатда ётдюрген, дейди. Жукъламасанг да, кечелени ибадатда ётдюрген ол ахшы ишди, дейди. Имам Шафии айтады: кечесин къалай ибадатда ётдюре эсе да, кюндюзюн да алай ётдюрген манга сюйдюмлюдю, дейди. Тапсыз ангыламаз ючюн биз кечебизни ибадатда ётдюрюп, кюндюзюбюзню уа жукъуда ётдюрюп, ол да тапды, тынгылыды деп ангыламазча, имам Шафии андан айтады: кечесин ибадатда къалай ётдюре эсе да, кюндюзюн да алай ётдюрген манга сюйдюмлюдю, дейди. Ол кюндюзю жукълап, кечеси намазда сюелген, ол толулукъдан тюйюлд дегенни ангылатады. Къадар кече, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Къадар кечени юсюнден айтады: «ليلة 27 أم 29، أن الملائكة تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Къадар кече 29-чу бла 27-чи кечелерилле, дейди. Мёлейикле ол кечеледе жерни юсюнде ташдан эсе кёпдюле, дейди. Аллаху Субханаху Тааля кесини рахматын жайып, мёлейиклери ташдан эсе кёпдю, дейди. Аль-Варракъ айтады, Къадар кече деп аталгъанды Къадар кечеге, аны сыйы, намысы болгъаны ючюн, дейди. Сыйлы Аллахдан, сыйлы мёлейик бла, Джибрил алейхиссалам бла, сыйлы кечеде, сыйлы файгъамбаргъа, сыйлы умметге кесини сёзюн тюшюргени ючюн, дейди. Ол сыйлы кечени Аллаху Субханаху Тааля бизни умметибизге тюшюрген эсе, бизни бла байлагъан эсе, сыйлы уммет болуп, ол сыйлы кечеге, ол сыйлы айгъа тийишли болургъа бизни борчубуз тюйюлмюдю? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Аллаху Субханаху Тааля манга кёргюзтген эди, дейди, Къадар кечени къайсы болгъанын, алай унутдурулгъанма, дейди. Аллаху Тааля кёргюзтген да этгенди, унутдургъан да этгенди, дейди. Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде излегиз, дейди. Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде излегиз, дейди. Тамбладан башлап, бирси кюнден башлап, ахыр 10 кюню башланнган заманда хар кечеден да изле, дейди. Аллаху Субханаху Тааля ол сыйлы кечени 1000 айдан эсе ахшы этгенди. Былайда 1000 деген заманда араплыланы сёзлеринде, магъаналарында ол биз ангылагъан 1000 айны юсюнден айтып къоймайды. Ол да 83 жыл бла 4 айны сууаплыгъын этгенча болады деп ангылагъан санасакъ. Алай араплыла ол 1000 деген заманда чексиз кёпге айтыйла. 1000 бла чекленип къалмайды, андан да кёпге, чексиз кёпге баргъан сууаплыкъды, дейди. Айша радияллаху анха сорады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа: «О Аллахны келечиси, Къадар кечеди деп билсем, мен не айтыргъа керекме?» — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Айт, — дейди, — إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Аллаху Субханаху Таалядан: «Сен кечгинликни сюйюучюсе, кеч мени», — деп тиле деп юйретеди, дейди, Айша радияллаху анхагъа. Ибрахим ибн Вакъи айтады: «Мени атам кече сюелип намаз этийди, — дейди. — Сора бизни да уятыйды, арбазыбызда, юйюбюзде кече намаз этмегенлей адам къалмайды, къара шапа тиширыу да намаз этийди», — дейди. Рамаданны ахыр кечелеринде атам намаз этийди, кече туруп тахаджудха сюелийди, бизни да уятыйды, арбазыбызда, юйюбюзде намаз этмегенлей адам къалмайды, дейди. Атасындан кёргенни айтады. Атасындан кёргенни жашы айтады. Бизни балаларыбыз, бизни сабийлерибиз бизни юсюбюзден кечесин намазда ётдюрюйдю, кечесин Къуран окъуп ётдюрюйдю, ибадатда ётдюрюйдю деп айталлыкъмыла? Айтдыраллыкъбызмы? Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады: «أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Кече ортасында къоркъмакълыгъы бла сюелген, — дейди, — эм сеждеге баргъан, ахыратдан къоркъгъан, Аллаху Тааляны рахматына умут этген», — дейди. Кече намазда сюелген, сеждеге баргъан, Аллаху Субханаху Тааляны ахыратындан къоркъгъан, жаханиминден къоркъгъан, эм рахматына, жаннетине умут этген, ол халде сюелген, Рамаданны ахыр кечелерин ол халде ётдюрген, олду бусурманны къылыгъы. Хасаннга сорадыла. Хасан аль-Басриге сорадыла. Кече туруп тахаджуд этгенлени бетлери башха тюрлю некди, дейди. Хасан айтады: Ала Аллаху Субханаху Тааля бла кеслери энчи къаладыла, дейди. Намазларында, тилеклеринде, ибадатларында Аллаху Тааля бла кеслери энчи къалалла, Аллаху Субханаху Тааля кесини нюрюнден алагъа нюрден кийим кийдиред, дейди. Аллаху Субханаху Тааля кесини нюрюнден, Аллаху Тааля бла киши да кёрмегенлей, эшитмегенлей, анга табыныргъа, ибадат этерге, тилек этерге кюрешгенлени Аллаху Субханаху Тааля нюрюнден кийим кийдиред, дейди. Абдурахман аль-Асди сорады. Саид ибн Абдулазизге сорады. Намазда жилямсырагъанын, кёлю толгъанын эслеп сорады. Сен намазынгда не зат этесе, нени юсюнден сагъыш этесе, бу халге келирча, деп сорду, дейди. Сора айтад: «О къарындашдан туугъан, неди ол соруунг?» — деп айтды, дейди. «Ол затны юсюнден не соруу кереги барды? Неди бу соруунг?» — деп айтды, дейди. Сора айтдым, дейди. Айт, ким биледи, Аллаху Тааля манга да аны юсю бла бир ахшылыкъ этер эсе, уа бир хайырын табар эсем а, айт деп къаты болдум да, айтды, дейди. Хар намазгъа сюелгенимден аллымда жаханим отун кёреме, деп айтды, дейди. Хар намазыма сюелгенден аллымда жаханим отну кёреме, дейди. Айтыргъа боллукъбуз биз, Аллаху Субханаху Тааляны жаннетин кёрюрге керек тюйюлмюдю Аллаху Таалягъа табыннган заманда деп. Неден къоркъа эсе да, неден къача эсе да, аны кёреди. Аллаху Субханаху Таалягъа намазгъа сюелген заманда, андан тилек этген заманда кёз аллыбызда жаханимни, Аллахны азабын кёрюп, андан къоркъурча жюреклерибиз бармыды? Жокъ эселе, къайда излерикбиз, не этерикбиз? Мухаммад ибн Юсуф айтады, Суфьян ас-Саури сохталарындан, Суфьян ас-Саурини сохталарындан: бизни кече ортасында уята эди, дейди. Жашла, туругъуз, намаз этигиз. Шёндю этмесегиз, къачан этериксиз, деп айта эди, дейди. Жашла, туругъуз, намазыгъызны этигиз. Фарызны юсюнден бармайды. Тахаджудну юсюнден барады. Жашла, туругъуз, намазыгъызны этигиз. Шёндю этмесегиз, къачан этериксиз, дейди. Жашлыгъынгда, къарыуунг болгъан заманда этмесенг, къачан этериксе? Ахмад ибн Харб айтады, сейирди, дейди. Сейирди. Башында жаннет омакъдан омакъ бола, тамаша бола турады, дейди. Тюбюнде жаханим къайнагъандан къайнай, къыздырылгъандан къыздырыла турады, дейди. Экисини ортасында къалай жукълайды, дейди. Жаннет кесини ахлуларын сакълайды. Хар кюнден омакъдан омакъ, ариудан ариу, ахшыдан ахшы бола. Жаханим кесини ахлуларын сакълайды. Хар кюнден къызгъандан, ачыдан, къычыргъандан экисини ортасында къалай жукълайды, дейди. Сейирди, ол экисини ортасында кече къалай жукълап ётдюрелле, дейди. Фудайл ибн Ияд айтады. Рамаданны кечесинде намазда сюелирге, кюндюзюнде ораза тутаргъа къолунгдан келмей эсе, дейди. Тутмай эсенг оразаны кюндюзюнде, кечесинде туруп намаз этмей эсенг, бил, дейди, сени гюнахла байлагъандыла, дейди. Сени гюнахла байлагъандыла, ол ахшылыкъдан сени бир жанына айыргъандыла, дейди. Ибрахим ибн Адхамгъа сорады. Кече туруп намаз эталмайма, дейди. Кече туруп намаз эталмайма, дейди. Манга бир дарман юйретсенг, дейди. Не этерге керекме мен кече туруп намаз этерча, дейди. Ибрахим айтады: кюндюз Аллахынга бой сал, гюнах этме, дейди. Ол сени кечеде кесини аллында сюелирге онг тапдырыр, дейди. Аллаху Тааланы аллында кече сюелип намаз этген, ол сыйды, намысды, дейди. Аллаху Субханаху Таала уа гюнах этгеннге аллай сыйны бермейди, дейди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааланы бир ибадатындан биз бир жанында къала эсек, эталмай эсек, ол бизни гюнахыбызды. Бизни гюнахыбызны ызындан келген азапды. Аллаху Субханаху Таала хар кимге да бермейди ол ахшылыкъны. Намазгъа жюрюрге, фарызланы межгитде этерге, Къуранны хар кюнден кереклисича окъургъа, кече туруп намазын этерге, Аллаху Таалагъа жууукълашыргъа бу сыйлы айда Аллаху Субханаху Тааля онг тапдырмай эсе, бил, гюнахынг барды. Аллаху Субханаху Тааля ол гюнах бла сени тыйып турады. Аллаху Субханаху Тааляны ахшылыгъындан къуру болуп тураса. Нек? Гюнахыбыз тыйып турады. Аллаху Субханаху Тааля хар кимге да онг тапдырмайды ол сыйгъа, ол даражагъа кётюрюлюрге. Аллаху Субханаху Тааляны аллында кесибизни тазалап, тоуба этип, гюнахларыбыздан кесибизни тыйып, Аллаху Субханаху Тааляны ол бийик даражасына, Аллаху Таалягъа къул болургъа тийишли болурча, Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.